Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, i kō tata nei i mua i te whare rūnanga i Waitangi, te hiarau kaihaka o Te Tai Tokerau e whakatutū ana i te puehu kia rangatira ai tā rātou pōhiri i te Ariki Nui Kuini Ngāwai Hono i te pō ki Waitangi. Hoi anō i tae mai te Kuini ki Waitangi i tana hīkoi haere i te rohe o Ngāti Wai i ngā rā tata nei, he rohe i raru nui i te waipuke. Ā, nō te ata nei, ka tūtaki te Pirimia a Christopher Luxon ki ngā hea ā-iwi, he rautaki pea nāna kia āta whakapakari i te hononga ki ngā rangatira o te ao Māori i tēnei tau pōti. Kei aku rangatira motuhenga huri noa i te motu, tēnā koutou katoa, nau mai ki te rā tuarua o tā Te Karere kawe atu i ngā nukunukuhanga o te wiki o Waitangi ki a koutou katoa. Kei konei mātou, kei mua i te whare rūnanga, kei te papa i tāmokohia ai te Tiriti 186 tau ki muri, e whakapāho atu ana ki a koutou i tēnei rā. Me te aha, I konei, i kō tata, kō tata nei i mua i te whare rūnanga, te hiarau kaihaka o Te Tai Tokerau e whakatatū ana i te puehu kia rangatira ai tā rātou pōhiri i te Ariki Nui Kuini Ngāwai Hono i te pō ki konei ki Waitangi i tēnei tau. Nā reira he rā nui tēnei mō te hau kāinga otirā mō ngā rangatahi ka kuhu nei ki ngā kākahu ō rātou mātua tūpuna kia kōataata ai rātou. I kōrero a Hārata Brown ki te ope taua me ngā kaihoe i huri nei hei kaihaka i te wā o te pōhiri nui i te rā nei kia tahuri ake tātou ki a Hārata ināianei. Hārata, kei a koe te wā. Scotty, mōhio ana koe ki ngā mahi ā-ringa, anā, ko te hunga nō Te Tai Tokerau ngā kaihaka me ngā kaihoe e pēnei ana, Nā taku potiki koe tiki Ki atu ki te taha atu o te rangi, kukume mai, haere mai, haere mai. Anā, tōna 300 ngā kaihoe, kaihaka i tū ki te haka pōhiri atu ki te Kuini, Te Arikinui Kuini Ngāwai Hono i te Pō me te hōnore nui ki a rātou katoa hei kawe, hei whakaū i ngā taonga a ngā mātua tūpuna. He whakangungu. Hei whakakoi ngā nekehanga. Nā, ko tō mātou anō te kaupapa waka he pupuri ki ngā taonga tuku iho kua waihotia mai e ngā hiku roa. E Wiremu Wiremu, e Papa Hick, e Niki Tauhara, ā, te huhua anō o rātou ki te taha ki ngā mahi waka. E kī ana te kōrero, ahakoa tātou kei te tuawhenua e taupunga tonu ana ki te moana. Āe, ko ēnei ngā kaihoe, ā, kua kohia mai, ā, kua hakatōpū mai rā ki te whakatau, ki te pōhiri i te Kīngitanga, tō tātou nei Ariki nui, a Ngā Wai Hono i te Pō. He tara pouahi, ā, mō ngā kaupapa katoa. Hakoa taitamariki tonu ana, korowaitia ana te korowai a ngā mātua tupuna hei kawe i ngā mahi nui kei mua i te aroaro. He honore nui nō mātou te kaupapa waka o Te Korowai. Ā, otirā, ia tau ka whakangungu mātou mō ngā haka pōhiri, ka mutu mō te kaupapa waka hoki. Nō reira, he nui ō mātou mahi, engari nā runga i te aroha ki te kaupapa tātou e akiaki nei. E mōhio ana i roto i ngā tau, ko Ngātoki, ko Mātaatua nahe ngā waka. Nō reira, e tino whakaūngia ko ngā tāne nahe hei mahi i ngā mahi. Nā Matua Wiremu anō te kuaha i puare. Ā, kia tae mai ko ngā wahine kātahi, nā whai muri, e kore te wahine haere ki te waiho ana tamariki ki te kāinga. Nō reira, he tōia mai ngā tamariki nei, ā, me te kite anō hoki te hiahia nui o ngā mātua kia whai atu ngā tamariki i tēnei momo huarahi e whakaū anō ai ki tō rātou ao Māori. Ko te rōpū tōpū o Te Korowai tēnei, Tōna 300 ngā kaihoe, ngā kaihaka e hāpai nei ngā kaupapa Māori ki Waitangi, haka pōhiri mai, hoe waka Māori mai anō ki. Ko tōna 7 tau au kua ruku ki ēnei mahi, me te mea hoki ia tau ka whanake, ka whanake, ka tupu mai te kaupapa nei o te kaupapa waka. I tēnei tau, ko tōna. 300 pea tāngata e noho ana ki te marae o Otiria, i reira mātou whakangungu. Ko te painga o tērā, e taea e mātou te noho tahi ki ngā pakeke, ki ngā kaumātua kuia, ki ngā tamariki nohinohi hoki, kia tautau i te ahi o te kaupapa waka o te haka pōhiri nei. Tēnā pea ko te whakaarotanga o te Hawaiki hau, me tupu i te mahinga i te māra kei waenganui i a tātou kia tupu tika, kia tupu rahi te ara tika o tātou nei tamariki, kia ao Māori tō rātou nei tirohanga, kia noho Māori tō rātou nei tirohanga hei puawaitanga mō tātou katoa. Āe marika, he whakaū i ngā tikanga Māori hei kawe i ngā taonga a ngā mātua tupuna. Whenora e harata i tēnā pōhiri mana nui i te rā nei ki ngā kōrero mō ngā paraikete whero. I kōrero hoki koe ki ngā wāhine rangatuitui nei i aua paraikete, he aha ngā kōrero mō tērā mahi ā rātou? Ana, tēnei tohu o te paraikete whero i ahu mai i te wā o te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. E ai te kōrero, i tuku atu he paraikete whero ki te hunga i haina i te Tiriti o Waitangi. Na, hei āpōpō ka pōhiritia ngā āpiha o te Karauna ki runga ki kō i a koutou e Scotty i tēnei wā. Ana, arā tētahi tira wahine e whakarite paraikete whero ana, E tū ai rātou hei tohu atu ki te Karauna ngā kōrero o te wā kāinga. Anei ā rātou tuinga kōrero. Te activation tuatahi i te wā ka tae mai te kāwanatanga, ā, ka tū noa iho, ka tū ki runga anō i te whenua, ā, kia mauri tau te tū. Koia te tuatahi, ko te tuarua, ki te haere ki te tau rangatira, ki reira rā mātou i te toru karaka, haurua o te rua karaka, haramai. Ko mātou tērā e nohe, e tuitui tahi ana i ētahi o nā kōrero mō te whakapiri ki tētahi paraikete, he tohu rangatira. He tohu o te wā i te, i te wā i hainatia ana e ngā rangatira i te Tiriti o Waitangi. I ēnei rangi, he tohu e kawe ana i ngā kōrero o ngā whānau, o ngā wāhine, o ngā kaupapa anō hoki. Ka pai Harata e mihi ana ki a koe i tō kaha ki te kohi ngā kōrero mō ngā paraikete whero otirā mō te pōhiri i konei i te rā nei. Nā reira i hoki mai te Kuini ki Waitangi i tana hīkoi haere i te rohe o Ngāti Wai kō tata ake nei i ngā rā tata ake nei he rohe i raru nui i te waipuke, i te aruaru a Pōtaka Maipi i a ia kia tahuri ake tātou ki a Pōtaka ināianei. Pōtaka, kei a koe. Ā, tēnā koe Scotty, āe, tika ana tērā ko mātou ngā hikuroa o Te Ariki Nui a Kuini Ngā Wai Hono i te pō, i te ahiahi nei i a ia e takatū ana i tēnei whenua, kia hoki anō ia kia noho ki raro i te mahau o te whare, o te whare rūnanga ki Waitangi nei. Ehara rā i te mea hei whakataimaha i tēnei noho. Engari, he aro nui kē. Ko te tauira o tā koutou whakaeke mai, hei kawe i te wiki roa o Waitangi. Engari ko te kaupapa i konei he whakamana i te Tiriti o Waitangi, ā, ā, he ata e haramai ki te, ki te mahi i te mahi kei mua i te aroaro. Te take i tae mai ai ki konei, ā, hei whakapiri atu ki tō tātou Ariki nui, hei huruhuru mōna, hei whakamahana nei i a ia, ā, i tēnei rā, me ngā kaikōrero katoa. E āta tautoko i a ia i te whakaekenga mai, e noho ki tōna taha hei iwi, ā, e mātua mōhio ia, ā, ko mātou, ā, e waha ana i tāna tuara, e noho ana, ā, hei hiku mōna i ngā tini kaupapa. Mai ngā rangi o Waitangi i tū ki tēnei whenua i haina te Tiriti o Waitangi, ka whakawhiti atu ki tāwāhi ki Poihākena ki te whenua moemoeā, i reira i tū ngā rangi whakamaumahara mō te rā o Waitangi ki reira i honohono te iwi Māori me ngā iwi taketake o reira. Mizik sa se pou ou menm papa yeah Manman, frè, sè Kèlkeswa kote w soti Afrik, Karayib I believe that Aboriginal children who have a Māori parent need to understand their culture as well. And when we went back to Aotearoa, my son and I, we did a presentation to all the whānau from the different areas, had their leaders there, and we spoke and we said, this is why there should be a marae built in Sydney. So Waitangi Day for me in Australia is important because I want to practice um, the signing of, of Te Tiriti um, and share that with our whānau and whanaunga and even just people from the community of Australia and share with them te ao Māori and everything that we're about. Keep the riches, love that blood, can't call it itches. Leave that blood virtue inscriptions. Once to live with the queens. With Makutanga Jang Marmarang Tomika Maniman Kumanangawa Yarra Jimba. Yamathun Yarramatang Andragedi Jilabino and Chulaba. Paying my respects to all my people on my father and mother's side, all up and down the coast, and also to the whānau and all the family back over Rome in Aotearoa. I hope I said it right. If I didn't, I left something out. It wasn't deliberate. It was because we've had a beautiful day today and I'm going to let that dwell into my thoughts and stay with me for the next 5, 10 years. Hoi nō reira te iwi, kua tīmata pū te huihui mai o ngā kaiārahi ā-iwi, o ngā kaiārahi ā-hapori, otirā o te tokomaha o te tūmatanui ki Waitangi nei i mua i te pōhiri ki te Pirimia ka tū ki te papa nei i waitohua ai te Tiriti o Waitangi ā te rā āpōpō. Heoi nō te ata tonu nei ka tūtaki te Pirimia a Christopher Luxon ki ngā hea ā-iwi, he rautaki pea nāna kia āta whakapakari ia i te hononga ki ngā rangatira o te ao Māori i tēnei tau pōti nei. Anā, i te hui tūmataiti i waenganui i te Pirimia me ngā hea ā-iwi, a Te Ōkiwa McLean hei taringa mō tātou. Anei tāna pūrongo. He tika tēnā, Scotty, i hui tahi te Pirimia me tana Rūnanga Minita ki te kāhui rangatira ā-iwi ki konei ki Waitangi i te rā nei, arā, ko ngā kaupapa matua i wānangatia e rātou, ko te āhuarangi, ko te taiao, ko te takutai moana, ko te mātauranga, ko ngā take whare, ā, katoa ērā o ngā kaupapa kua kaha tāmia rawatia e te kāwanatanga i roto i ngā tau e toru kua hori ake nei, mātua rā te pūmautanga o Te Tiriti o Waitangi i roto i ngā ture kua kaha wetekina e tēnei kāwanatanga. Hoi anō, kīhai mātou te ao pāpāho i whakaaetia kia kuhu atu ki roto i te rūma i hui ai rātou, hoi anō, i wānangatia, i kōrero atu ahau ki wētahi o ngā rangatira tae atu ki ētahi minita kia tahuri ake tātou. Matike mārangaranga ana te Pirimia ki te karanga a te kāhui rangatira ā-iwi. I āta kōrerotia e nā āwangawanga, ka mutu ehara i te mea ko te hiahia a te ao Māori kia hoki kōmuri 3 tau noiho, kia whakatikatika i ngā poronga kua oti nei a rātou i roto i tēnei tau, kāore ko tā mātou e whai nei tētahi mea i kō atu i tērā. Ko te aronga matua o te hui e ai ki te kāhui, ko ngā hua ka puta ki te Māori i ngā take ōhanga, hauora, mātauranga, take taiao hoki. Ana, koia rā ēnei e tāmia nei te Tiriti, e aukatihia nei te reo, e wāwāhihia nei ngā, ngā momo kūrakuraku a, a ngā hunga e pātata nei ki te āta kaikiri, whakahāwea nei ki a tātou. Ehara i te mea kei te kōrero mō ngā rangi tūhāhā, kei te kōrero kē mō ngā take kei runga tonu i te whenua e pēhi nei i te ngākau o ngā whānau e noho taumaha ana. Hei tā rātou me noho mātāmua ngā manako o te Māori i roto i ā rātou whakatau. Kia whai wāhi ngā iwi ki te mahi tahi ki te kāwanatanga, kia whai mahi ai wā tātou whanaunga. huri i te motu, kia mutu tā rātou haerenga, wehenga ki whenua kē. Me te aha ko Ngāi Tahu tērā kua waihape mai ki Waitangi i tēnei tau, he tuatahitanga mai anō, he karawhiti taua ki ngā iwi o te motu. Whai ano te wahi ki te Tiriti. A, kua ua atu, kua hoha te iwi Maori ki nga korero kaikiri, ki nga whiunga, a, kia, kia whiua te, te Tiriti ki rahaki. No reira, ko ta tatou e kimi nei i tenei ra, ko te oati a te Karauna, a te Pirimia, kia whakamana i te Tiriti, kia, kia whakamana tonu i te Tiriti hei tuapapa mo to tatou whenua. Ko Waitangi te wāhi e wāhia ai ngā whakawhitinga kōrero i waenga i te kāwanatanga me te Māori. Mātua rā ngā taupatupatu tōrangapū e pā kau ake ana ki te Tiriti. E hoa, e māna ka takoto i haere. I kite hoki i te ngana, kei te ngana, kei te kaikā ngā rangatira ā-iwi ki te whakatuputupu, ki te whakatupu te ora, ki te whakatupu te matomato ki tēnā iwi, ki tēnā iwi. E haere ngātahi ana ngā wawata, ā, ko te pātai, mā te aha e ora ai ō tātou iwi, e ora ai ō tātou whenua moana hoki? This is a government that actually wants to see outcomes for Māori improve and a lot of our conversations with iwi leaders you know, over the course, actually right from the formation of government, have actually been about how do we do that together. And uh, that was again our conversation today is that there's really a big alignment about wanting to work together and how we can work together. Uh, we've got a lot of work to do, but um, we're making some good progress on a number of areas that we want to continue to accelerate. Hau ana ngā rongo o te kāhui rangatira ā-iwi mā te mahi ngātahi me te whakairo rautaki pae tawhiti e puta ai ngā hua ki te katoa. Hāngai pū ana ki tā rātou parohutihuti ki te panoni i ngā ture. He uaua mā mātou mā ngā iwi te tuku i ngā kōrero, te āta whakatakoto i ngā māharaharatanga ki mua i tō rātou aroaro. Kia toitū te tino rangatiratanga a te iwi Māori, i roto hoki i te mahi tahi ki te kāwanatanga, e ai rā ki ngā papa pounamu a ngā tupuna, arā te Hakaputanga me te Tiriti o Waitangi. Heoi anō ko te urupounamu ia, Mēnā ka whai kiko ngā whakawhitinga kōrero me ngā kaupapa here e tahuri ai te tai. Te Okiwa McLean, Te Karere. E te iwi a muri ake i ngā whakatairanga ko te ahi whitawhita i Waitangi nei mō te hia tau a Hone Harawira. E te iwi hoki mai anō ki Te Karere i tēnei rā, he manuhiri rangatira tā tātou Hone Harawira, māngai mō Te Taitokerau ki te 12 a Kuini Ngāwai Hono i te pō e mihi ana ki a koe e te rangatira. Ā, mihi ana ki a koe Scotty, koutou anō rā e mātakitaki mai nei. E hoa, te pōhiri i kō tata ake nei, ko te Kuini Ngāwai Hono i te pō i whakaeke ki tēnei o ngā marae ki mua i te whare rūnanga, ki ō whakaaro i pēhea rā te pōhiri, āe rānei, he kōrero nui i puta i roto i te roanga o te pōhiri. Te pai o te, o te pohiri e mea ana a tētahi o te hau kāinga he poukai. E karanga atu ki a, ki a Ngā Wai Hono i te pō kia haere mai ki Waitangi me ngā kōrero whakahonohono i a ia ki Te Tai Tokerau, ki ngā wāhi katoa o te kāinga nei. Wairua pai, wairua pai, me ngā tino hihia a tēnā, tēnā o Te Tai Tokerau kia hoki mai Te tautoko i ngā kaupapa kei roto i tērā pito, kei roto i tērā hapu, me te tū anō hoki o tētahi o ngā kaikōrero nō roto o Tainui, me te mea mai, i tae ā-tinana a Ngā Wai Hono i te Pō me Te Rangi Māhiu ki roto Ngaiotonga, kia tautoko i ngā whānau tō rātou whenua kua pakaru i a Tāwhirimātea. I haere atu rātou te tautoko i a rātou, te mihi atu ki a rātou, te rongohia me te tangi. I tēnei rā e tū ana a Tuku me te kōrero, ko te pūtea ka kohikohingia a te rā waka o Tainui, te regatta, āe, āe, ko te katoa o tērā pūtea ka tuku mai ki Te Tai Tokerau, ki a Whangaroa, ki a Ngāti Wai, ki a Ngāti Hine, kia hāpai i ngā whānau o reira, te waka pai o rātou whenua. Nō reira, ki ahau nei he, he wairua ā-whānau i te rā nei. He wairua ā, aroha, he wairua tautoko, ahakoa ngā kōhetehete tā tēnā, ngā kōrero katakata tā, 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 tā Hone Seddon, ki te katoa kei konei. A Ngāpuhi me koutou, ko wareware ko Ngāpuhi koutou. Me wēnā kōrero katoa, ko pai te wairua, ko pai te rā, ko pai te pōhiri. Nō reira Hone, te wairua pai e kōrerohia nei, ki ō whakaaro ka haere tonu tērā wairua pai hei te wā ka whakaeke mai te kāwanatanga ki runga i tēnei marae āpōpō? He kōrero anō hoki tā tētahi i te rā nei, ko mātou anō tēnei, ko tō whānau. He pōhiri ki te whānau. Āpōpō rā, he pōhiri ki te hoariri. E tika ana tērā, he pōhiri ki te hoariri. Horekau he kāwanatanga kotahi mai te tīmatanga o tēnei kāwanatanga i te 1840s i mai i aua wā, horekau he kāwanatanga e tūkinotia ana i a mātou o te ao Māori pēnei i tēnei kāwanatanga. A Luxon, a Peters, a Seymour. I takahia i tō mātou Tiriti e whakakahoretia ana i tō mātou reo, e, e whakaiti ana i ngā tautoko mō ngā whānau e mate ana i te pohara, me wēnā mea katoa, nē? Ā, kāore rātou e whakaae ki ngā hihia o te ao Māori kia puāwai i tēnei wā. E tarai ana kia whakakahoretia i te tū o te Māori i tōna tū rangatiratanga. Nō reira, tērā tika te kōrero, he pōhiri ki te hoariri āpōpō. Me pēhea rā te haere? Hū, āpōpō ka kitea. Ka rerekē te wairua, nē rā? Ko tērā wairua pai, wai ka mōhio, ka, ka wairua tūmātauenga kē pea āpōpō e pat. Ehara i te mea tā tūmātauenga engari he kōrero ki te kāwanatanga kia mōhio tūturu ai. Ehara i te mea he napinapi tēnei, ehara i te mea he mirimiri tēnei. E tika ana kia haere mai, engari hoki aku mahara ki te wā o Sir Graham Latimer me tōna kōrero ki te Springboks, I don't know whether I should be welcoming you, but now that I've got the chance to welcome you, I think I need to tell you a few things. And tērā anō hoki āpōpō. Ko tērā tikanga, nau mai, haere mai, engari tika ana kia rongohia ai koutou i ngā nau e pā ana ki tō tātou iwi Māori. Ka pai. E hoa, he wā tino poto e toe ana. Engari ko te whakatau a Peeni, Kia rita ia i te ao tōrangapū. Whakaaro ōu? Well, horekau he kōrero mō Reipa, ka piki ka heke tō rātou aroha ki ngā kaupapa, ki ngā tāngata Māori. Engari ki a Peeni, he rangatira a Peeni ki roto i a mātou o Te Tai Tokerau. Hara i te mea ko Ngāti Hine, engari ko Ngāpuhi nui tonu. Nō reira, tāku ki a, ki a ia, nau mai, haere mai, hoki mai. Tini ana ngā mahi kei muri i a koe, ko Rongohau i tōna matua, a, a Bernard Henare, E mea ana, oh, me hoki mai e te whāngai i oku, i, i oku poaka. No, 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 no. E tini ana ōna mahi i roto i te 12, i roto i ngā, ngā kaupapa mana roto i a mātou o Te Tai Tokerau. Nō reira tēnei ki a koe e Penny, nau mai, haere mai, hoki mai rā. Hone, kōrero ana koe mō te rangatira, ko koe hoki tētahi o ngā rangatira mai rā anō, tohe ana Mō te mana o te Māori, mō ngā tika o te Māori, mō te rangatiratanga o te Māori ka mihi ki a koe e te tuakana, tēnā koe. Mihi ana ki a koe. Kia ora. E te iwi, whakarongo tonu mai, mātaki tonu mai, nā te mea hei muri ake i ngā whakatairanga ka whakatepea a Te Karere mō tēnei rā. Whai anō rā e te iwi, koinā tā te karere i tēnei rā, anei, i te whare rūnanga i konei, i Waitangi, ka mihi ki a koutou katoa, tūrou parea, tūrou Hawaiki!